Molweni, sanibonani, niyaphila. Namhlanje ke sizothetha nge-crime scene ye-phone kaFani Nkosi. I-WhatsApp chats zakhe. Yo. Yabona i-WhatsApp chats zikaFani Nkosi zi-implicator wonke umuntu walapha eSouth Africa. If lakho igama aliveli phaa kweza WhatsApp chats, ufanele wazi into yoba une-lucky. So namhlanje bekhona ke uRevospice ke oyi-deputy chief yakwa Tshwane, Tshwane Metropolis Department. Okay. Uyenjani ke kwiMadlanga Commission? Ubizwa ke for into yokuba akhe azothetha ngendlela itender ezihandlishwa ngayo kwiTshwane Metropolis Department. Okay. I-chats ezi zikaFani Nkosi zithini? Chats ezi zikaFani Nkosi zi-implicator ubrother wakhe onguBheki Nkosi no-CFO waseTshwane District uGareth Mlinisi. Ebesithi xa mane biza ke phayana ke athi speak to Galito. Kabe uba ngubani uGalito atsho into yobana nguGareth Mlinisi. Okay, itender fraud ke le bayayipheka ke so that kuzofunyanwa le 300 million. So kukhona ke no Kholofelo Morodi MMC waseTshwane naye Tshwane Municipality. Ukhona naye apha kwezi chats into ba okay makenze kanjena thetha no CFO. Khona no Mashi Dlamini uDeputy Commissioner kwiTshwane District naye kule Metropolis yakhona. So into yenzekayo ke Fani Nkosi lo ngoba kaloku niyamazi into ba uyahlanganisa uyilayezini wenza kuhlangane uphandela ubhuti wakhe ke itender. Njengoba ephandela ubhuti wakhe ke le tender ka 300 million, ungacinga into ba ke lo 300 million izoba ngowakhe yedwa. No, ubhuti wakhe naye uzokuba nekhathi yakhe. Bonke abantu aba-involved kule tender will benefit. Uyaqonda? So into efunyanisiweyo ke into yoba they manipulated i-documents. They were supposed to into yoba basubmite i-deadline. Hayi bona bebesubmita nje after i-deadline isidlulile and i-information kuthiwe ayikho right. They had to fix documents. Benza up until yonke into ibe right, noba igqibele ingekho right kodwa kuye kwafunyaniswa uba there's a lot of discrepancies ebezikhona kule tender. So ubizelwa loo nto ke ngoku uRevospice. Igama lale company ke i-security company ke le kabhuti kaFani Nkosi. uFani Nkosi ke lo oyi-middleman yomatlala nobani. Usesukile ke ngapha kwicala lase-SAPS. Ungapha ngoku kuTshwane Municipality. Uzohlanganisa khona izinto zakhe, uzokwenza kwenzeke. Usemile phaa ko-KT Molefe nako-Matlala nako Shibhiri nako Shedrack Sibiya. Umile ngapha. Ulapha ngoku emathendeni. Semathendeni uyabandakanyeka nakwi-employment. Ufunela abantu umsebenzi. Cela ukuphushele for nansi list yabantu abafuna umsebenzi. Hayi izandla zakhe nje uFani Nkosi is all over the place. Yiyo lento ndathi mina whoever obesenza i-performance assessments okanye appraisals zakhe kufanele atsho into yoba kahle yena i-performance of evidence ithini kahle. Ibisithini sana kaloku izicores nentoni bezithini because yena i-job description yakhe nje it's being i-cash conduit nje kuphela. Middleman uyarana i-services. Owakho umsebenzi nje lo it's just i-side hustle. Urhulumente nje umrholela for ubabe i-side hustle kahle yena nje i-cartels ziyamsebenzisa ngapha.
uthe ngapha abeko Mswazi, abeko Mthakatha, abeko Steve Mutsumi, abeko Matlala, yewena abeko yo Kameke Nthuli kuzothiwa ndithe. Okay, so sise-tender documents ke abazifiksayo ke nale security company ke yengaphesheya kwathini 300 million bayawufumana. Yes, into yenzekileyo ke as soon as evela ke kwiMadlanga Commission uNasipha Moya umeya waseTshwane uye wamsuspenda nje with immediate effect Kholofelo Morodi ongu-MMC wathi kuzokwenziwa i-investigations. So cela dead hayi sisalinde leyo. uMashi Dlamini naye i-Deputy Commissioner yaseTshwane District suspended. CFO Gareth Mnisi nazo hayibo kwenzeka ntoni nasana. Ndingalibali ke no Natasha Phiri i-SABC ilantuke i-report yoba Natasha Phiri has been suspended ngoba kaloku niyamkhumbula into yoba uFana Nkosi bemthumelele i-500 rand as a token of appreciation after enikeze information ngoMusa Khawula. So if ebefuna ukubulawa uMusa Khawula ngabo bulewe nje uyaqona. And ke ngoko asazi into yoba uNatasha Phiri ingakanani information ebeyikhupha before caba le relationship yakhe noFana Nkosi. Fana Nkosi ke linked naye wonke umuntu inkulu. So uNatasha Phiri kusenokwenzeka into yoba ininzi into naye emlinka noMatlala, emlinka noKhet. Ngeke size sazi kaloku if ezana noFana Nkosi. Inoba uFana Nkosi uyathi hayi ndiphethe kwilantuka kwi-journalist ndiphethe ubani uyaqonda. Alright, size ke ku-Revo Space lo ebekhona ke namhlanje kwiMadlanga Commission. Revo Space ubezobuzwa into yoba kahle izosichazela ke ngoku ibid into yoba kwenzeka ntoni, kuchopha ichaze nje yonke because thina asinazo i-details or asinayo information into yoba kwenzeka kanjani. So ebezochaza lonto ke khange ahlale kakhulu ke naye. Revo Space ke lona ke ubesebenzela JPMD eseyibani EMPD kodwa ngoku besebenzela yona. And then wathatha early retirement at 55. Uye retire at 55, wafumana ipackage yakhe, imali zakhe ntoni, and then wahamba. Uthe sekuhambeni kwakhe ke uthi wafumana isizathu soba ahambe. Ubuziwe ke into yoba isizathu soba ahambe why wahamba kwilantuka kwi-EMPD. Uthi the corruption and criminality nje within the department, I could not stand it. Uyaqonda. Ubuze ke into yoba lo corruption and criminality intoni. Kaloku uRevo Space lo nguye owareporta into kaJulius Mkhwanazi. Uyamqonda mos uJulius Mkhwanazi lo I never putted the blue lights kwimoto zikaMatlala. Nguye ke lo ubhuti lo weJojo Tank oyathi xa kwiMadlanga asela amanzi kakhulu. Nguye ke lowo. So uthi ke wayiveza ke i-criminality and corruption eyenziwa nguJulius Mkhwanazi, but akekho umuntu oye wathatha i-actions. Wayireporta lonto leyo kwi-head of department umama uLinda Xasheka. Ngiyakhumbula i-head yaka-HR e-EMPD. Umama uXasheka zange amthathele izinyathelo naye. So uthi ke uRevo Space hayi ndayigqithisela into to imeya ke no not imeya kanene uDr Imogen Mashazi. City manager, she's retired ngoku, city manager yase-EMPD.
So yasekurhuleni man, i-city manager yasekurhuleni. So ebemprotecta kakhulu Imogen Mashazi lo. So ke ngoko ayikho into ebeyenziwa uJulius Mkhwanazi up until uMkhwanazi lo ke wethu uNdonga lo wethu ke uNkwali Inkosi ngoJuly 6 azoveza ke i-corruption eyenzekayo ukuze sibone zonke ke ezi zinto Julius Mkhwanazi ke abaprotectwayo ke ngo-city manager basekurhuleni. So if ebengekho ke uMkhwanazi ngabe asizazi zonke ezi zinto, uyaqonda? Usincedile kakhulu. Uyabona xa ngithetha ngayo mos uMkhwanazi into ba nesmile. Yo usincedile la tata, hayibo besobabona kanjani olantuka ofana Inkosi, besobabona njani? I never sended yebethunana. Uba kanti aba bantu baqashwa njani kwezi position abakuzo, khani isixeleleni. Uba exposile and ufana Inkosi kukhona bevele athuke nje athi hayibo xa sebone ebuzwa kuthiwa nansi into thetha angazi. Okay fine, siseko Rivers Peace ke. uRivers Peace ke ngulobe acomplain ke ku city manager into ba hayi uJulius Mkhwanazi akadisciplinwa, wenza izinto ezinjena, wenza izinto ezinjena up until indaba ifikelele ke kwimedia. So uyabuzwa ke uLinda Xasheka into ba why wawungamdiscipline, because you are the head of HR. Why engazange uthathe ilantuka uthi no, he was protected by ucity manager ongulo Dr. Imogen Mshazi. Nisakhumbula kaloku into ba uJulius Mkhwanazi kuthiwa khona ivideo eya circulator esithi I can take a bullet for la mama uDr. Imogen Mshazi. Ndingathatha ibullet kulona kaloku wayethe wayekwi ad hoc committee no wayekwimadlanga apho wayeqaba khona lipstick amane eqaba lipstick ne posture yakhe ahlalathi uyabona niyamkhumbula mosla mama yo use retire ke ngoku, but wayebiziwe ke kwimadlanga. I think nabo bazothatha actions andazi bakuzokwenzeka ntoni. All right, so Linda Xasheka lowo ke ongazange amdiscipline uJulius Mkhwanazi, asazi ke ngoko into ba njengoba ke naye uJulius Mkhwanazi eseye court ethi bamfaka amatyala kodwa resignile ke uMkhwanazi ngoko. Asazi ba kuzokwenzeka ntoni ke, because kaloku as far as I know mna noba ungaresign kwezinye icompanies phofu baye bakuthi chunje bathathe imfanelo zabo if they feel into ba wena usebenzise imali engange million okanye 500,000 ngokungafanele iye ithathwe imali. But ke andiyazi, andifuna uthetha ngento endingayaziyo uba izo apply kanjani ekurhuleni Metropolis Department, uyaqonda. uLinda Xasheka ke uRivers Peace lo wathi ke ekwimadlanga commission wathi okokuqala nje uRivers Peace lo oza apha azothetha wenza fraud, kodwa yephi lo fraud ayenzileyo. Wathi ifraud ayenzileyo eyoba uthathe uthathe early retirement kanti uyazazi into ba uya komnye umsebenzi. So yo bamthini ke kodwa, so is that fraud? What? Yes, kaloku he wasted resources, or he is still wasting resources the department yethu, because thina as ehuhuleni we are still paying for his medical aid and a pension payout, ngoba kaloku he's a pensioner and uretire akaresignanga. So wayimela usisibalo wathi tell me indawo kwipolicy apho ekutsho khona into ba if uthatha ipension at 55 awuqashwa kwenye indawo.
just give me that page kwipolicy yekhampani yenu. Wathi ayikho. Wathi ngicela ulisuseke igama loba wenze ifraud until you change i-details zepolicy zenu zitsho into yoba if uthatha early retirement awukwazi ukuphinda ube employed kwenye indawo, otherwise i-benefits zakho sizozithatha. So namhlanje ke uRivers Pisi ebezochaza ke i-details about the tenders that were given to Ingaphesheya Security Services ekuyikhampani kabhuti kaFani Nkosi. Information ke leyo efumaneke phi kwiselula sikaFani Nkosi. Hayi shame, kuningi noThabo Bester ebese court namhlanje. Yo, akathethi la data bethuna hayi khani ndiyekeni futhi. Ndicela ningalibali ukusubscribe, ni-like if you like the content. To those that are subscribing bethunana, thank you so much. Ndiyanithanda, nisale kakuhle. Bye.